Evo nama danas jedne posebne subote, subote radosti, kada želimo da se prisjetimo onoga što Isus uradio za nas kada je dao svoj život. Pozdravljamo i sve vas koji nas gledate preko interneta. Žao nam je što nećete fizički biti sa nama da učestvujete u ovom obredu, ali verujem da ste to imali u svojim crkvama. Ako ne pripadate jednoj crkvi, pridružite se crkvi gospodnjoj i učestvujte u ovim blagoslovima večere gospodnje. Pogledati u Hrista, tema za ovo jutro. Neko je izračunao, u Svetom pismu imate više različitih imena za Hrista. Neko je izračunao 210 imena. Ali ja ću vas podsjetiti na neka poznata. On je stena, on je ruža, on je lav, on je jagnje, on je ljiljan. I tako dalje. Dve deset bi mogli ređati. E sada, postoji još jedan naziv koji nije tako uobičajen, pomenje se u Svetom pismu, Hristo se nije nazvan zmija, ali je upoređen sa zmijom. I to je unikatan, jedinstven primjer u Svetom pismu. A, evo ga tekst, to je u Jovanovom evanđelju, a, 13, to, treće poglavlje, izvinjavam se. I kao što Mojsije podiže zmiju u pustinji, tako treba sin čoveči da se podigne. Da nijedan koji ga veruje ne pogine, nego da ima život večni. Znači ovdje je Hristos upoređen sa onom zmijom koji je Mojsije, onom bronzanom zmijom koji je Mojsije podigao u pustinji. Jedinstven primjer u Bibliji je zato kada razmišljate o zmiji prva asocijacija koja nam je. Ona stara zmija iz otkrivenja džavo sotona, prva poglavlja svetoga pisma, zmija je medijum koji je đavo iskoristio. Vrlo interesantno, da na ovom mestu je sam Hristos upoređen sa onom bronzanom zmijom. I smatram, ako to pravilno razumemo, da se u ovome nalaze veliki duhovni blagoslovi za nas. Zato bi ja želio ovoga jutra da malo uđem u sam tekst. Želo bi na početku da se vratimo u četvrtom sjevu da se vratimo ono što smo imali u uvodnom stihu, ali hajde malo okolnosti koje su prethodile tom događaju. Idemo četvrta Mojsijeva, to je 21. poglavlje. Ja ću pročitati jedan tekst koji je bio ispred onoga što smo čitali u uvodu. I vikaše narodna Boga i na Mojsija, zašto nas izvedoste iz misira, da izginemo u ovoj pustinji? Jer nema ni hleba ni vode, a ovaj se nikakav ili nikaki hleb već ogadio duši našoj. Oni se nalaze u pustinji, otprilike kada računate 38 godina oni hodaju pustinju i sad kaže ovdje tekst da su počeli da gunđaju moji su počeli su da gunđaju a, samome bogu i jedan razlog evo ovdje vidite to je bila hrana ne znam da ste nekada gunđali zbog hrane znate mi smo zbog hrane često vrlo osjetljivi znate kad vam dolaze gosti onda uvijek se trudite da u hrani ne promašite Jel onda sve ostalo? I mi imamo sabor sljedeće subote i mi se sad trudimo da bude hrana ukusna. Jel je to bitno? E sad, oni 38 godina hodaju u ja sam sad i pokušao izračunati, to je 41.610 obroka. Vrlo jednoličnih. I onda su gunđali. I zato nakon na prvi pogled i, i razumete ih, ali jednu stvar su zaboravili a smatram da mi isto vrlo često zaboravimo, zaboravili su na sve one blagoslove koje su imali tokom tog hodanja kroz pustinju. A ja ću vas podsjetiti, ajde samo da se vratimo, koje blagoslove su oni sve imali. Bog nikada nije izostavio ni jedan obrok. Nikada. U 38 godina svaki obrok je stigao na vreme. Vodu je uvijek obezbedio. Znate, pustinja nije bilo mesto da je bilo mnogo vode. Ali Bog je uvek obezvedio vodu. Onda kaže tekst, cipele ni odeća im se nikada nije pocepala. Evo, čitajte petu Mojsijevu. Zamislite, tolike godina nisu morali da menjaju cipele. A koliko mi jednu sezonu, dve, pa onda menjamo. Oni nisu. Bog je takva čuda činio. Nisu morali se boriti sve vreme. Nije bilo nemoćnih među njima. Kaže se da im mnoge nisu otekle od tog silnog hodanja. A onda sve su to nekako zaboravili, znate, onda uvek nađe se neki razlog zbog kojeg će gunđati. A ja onda kažem, tako je slično sa nama. Nekako zaboravimo one blagoslove, nekako to je sve prirodno, to treba da se događa, a onda kada nešto zasmeta, onda kažemo, zašto Bože? E to je bio slučaj um, sa Izraelcima. Oni su trošili Božje blagoslove kao nešto prirodno, a nije bilo, nije bilo prirodno. I onda se događa nešto, evo ga čitamo sada one uvodne stihove, a gospod pusti na narod zmije vatrene koje ih u jedahu te pomre mnogo naroda u Izraelu. Kaže tekst da su došle vatrene zmije. Znate zašto vatrene zmije? Toliko su bile otrovne da je taj otrov bio, nisu danima mogli živjeti sa tim otrovima, nego je snažan otrov bio u njima. I onda kaže ovdje tekst, gospod pusti na narod zmije. Hajde, pitanje za ovo jutro, da li je Bog doneo te zmije u kamp? Tekst kaže da je pustio zmije u kamp. Bog nije doneo te zmije. Ja sad opet se vraćam na njihov blagoslov. Oni su hodali pustinjom. Kakva je to bila pustinja? Ajde pogledajte jedan tekst, ja sam ga ovdje isto stavio na slajd, kaže koji te je vodio preko one pustinje velike i strašne gdje žive zmije, vatrene i škorpije? Pa jeste sad, kako je moguće, 38 godina niko nije bio ujeden od zmije, a pustinja puna zmija? Kako se to dogodilo? Pa vidite, Bog je poslao anđela i onda anđel na neki način čistio put pre, ispred njih, a još ih je ogradio da nijedna zmija nikada nije ušla u kamp. Još jedan blagoslov. I sad šta se dogodilo? Oni odbacuju Boga, odbacuju Mojsija kao vođu i šta je Bog radi? Bog je sklonio ogradu. Bog je sklonio ogradu i onda su one, one ušle. I znate sada, uh, moj poziv, sećajmo se Božjih blagoslova. Znate, malo, ne treba tu mnogo mudrosti ali toliko blagoslov imamo u životu. Ne budimo samo konzumeristi Božih blagoslova, već uvek znajmo odakle oni dolaze. Oni su tu bili, bili zaštićeni. Ne treba nam Bog, ne treba nam vodstvo, a onda Bog povlači ogradu. Znate, vrlo slično, kad uzmete u otkrivenju četiri anđela, kaže se drže vetrove, ali u jednom trenutku kada svet odbaci Boga, onda će anđeli pustiti vetrove. A znate onda ko je kriv? Pa kriv je Bog. Zašto Bog? ali u stvari ljudi su odbacili Boga, Bog je povukao zaštitu. Izreci su odbacili Boga, Bog je povukao ogradu a, i kaže ovdje tekst da su zmije zmije ušle. A, vidite, ono što vidimo ovdje u tekstu, ja ne volim zmije, verujem ni vi, ja nisam vidio nikoga da ima kućnog ljubimca zmiju, Možete misliti kako je to bilo strašno. Kada su te zmije ušle u kamp, one su se nalazile svugdje, U njihove krevete su ulazile u posude sa hranom, u šator. Oni nisu imali šator kao mi na kempingu. Znate, naš šator je ne može da uđe ništa ni buba. Ali oni šatori su bili ispod su mogli da uđu. I to je bila jedna strašna scena. Svako je bio suočen sa potencijalnom smrću. Svi u kampu. Osim Mojsija Isusa Navine, ja bi sad stavio tu neku licinu koji su bili verni Bogu, ali je bilo strašno. Šta onda narod radi? Evo čitamo dalje. Tada dođe narod ka Mojsiju i rekoše, zgreši smo što vikasmo smo na gospoda i na tebe, moli Boga neka ukloni zmije od nas. I Mojsije se pomoli za narod. Shvataju sad oni zašto je došlo do ovog problema, jer su odbacili Boga. I onda kažu Mojsiju, pomoli se za narod. I ovo vam je primjer posredničke molitve. De Mojsije dolazi pred Boga i onda se moli za taj problem koji je bio, izvinjavam se, u samom izredu. I onda Bog kaže, načini zmiju vatrenu i metnije na motku. I koga ujede zmija, neka pogleda u nju pa će ozdraviti. I načini Mojsije zmiju od bronze i metnuje na motku. I koga god ujede zmija, on pogleda u zmiju od bronze i ozdravi. Načini zmiju vatrenu i metnije na motku. Vatrenu misli se na bronzanu zmiju. I pa jeste sad sad, god pogleda u zmiju, će Nisu svi pogledali. Nisu svi verovali u to. Ali svako ko je pogledao, bio je ozdravljen i nije otrev uticao loše na njega. Moj si je postavlja tu bronzanu zmiju ne u šator od sastanka, nego na javnom mestu. Svi su mogli da je vide. Kogod je želeo, mogao je da vidi i mogao je biti ozdravljen. I znate, vrlo interesantno u Svetom pismu, a, pogled, gledanje je važno. Vidite, greh je došao kroz jedan loš pogled. Znate da imate na početku Svetoga pisma, kaže Eva, videvši drvo da je Milina ga je gledati, onda ga je i uzabrala spasenje od tog otrova greha dolazi kroz jedan novi pogled. A to je pogled kao oni u bronzanu zmiju, tako mi u Isusa Hrista koji predstavlja tu bronzanu zmiju u Novom Zavetu. Zdravlje i spasenje dolazi kroz jedan novi, novi pogled. Teksti iz Patriarski i Proroci, podizanje bronzane zmije trebalo je poučiti izrael jednoj važnoj pouci oni su morali gledati da bi živjeli bog je prihvatio njihovu veru a nju su izrazili gledajući zmiju oni su znali da u zmiji nije bilo moći već da je ona bila simbol hrista gospod ih je sada trebao naučiti da same žrtve ne posjeduju više sile ili vrlina od bronzane zmije već svoje umove trebaju usmeriti na hrista veliku žrtvu za greh. Znači, znaju oni da ta bronzana zmija ne može ih spasiti, ali šta oni gledaju verom? To je bilo simbol nekog spasitelja koji će doći u budućnosti. I vrlo interesantno, čak su dobili povuku da i one žrtve koje oni prinose, same po sebi nemaju nikakvog značaja, nego kroz njih treba da gledaju koga? Onoga ko će doći kao ispunjenje jednog dana. Evo danas mi ćemo imati jedan obred, jedne simbole. Vidite, hleb i vino same po sebi ne znače, nemaju moć u sebi. Znate, kao što neko naučava da se tu pretvara nešto čudesno. Oni su simboli. Oni su simboli, mi kroz te simbole gledamo koga? Gledamo Hrista. Gledamo Hrista koji je dao svoj život za nas. Bog ne čini čudo u tim simbolima, nego čini u našem srcu. Znači danas je jedna prilika da će Bog uraditi veliko čudo, ali u našem srcu. U našem srcu da ćemo otići sa ovog mesta sa novim ubeđenjem koliko nas Bog voli i šta je bio spreman učiniti za nas da bismo mi bili u večnosti sa njim. Zato je ovo bila pouka koju su oni dobili. Ajde još neke momente. Ovdje se nalaze velike blagoslove, ovo bi povezao sa četvrtom Mojsijevom, Galatima 3.13 kaže Hristos nas je iskupio od kletve zakonske, postavši za nas kletva jer je pisano proklet svaki koji visi na drvetu. Kaže Hristos je iskupio nas od kletve. Vidite koju mi kletvu nosimo, greh, plata za greh je smrt, to je kletva. A onda kaže Hristos uzima tu kletvu na sebe. Ja ću uzeti tu kletvu da bismo mi mogli živjeti. Znate, velike su dubine uh, u ovome. Jer kaže se što zakonu beše nemoguće, jer beše oslabljen telom posla Bog sina svojega u obličju tela grehovnog i za greh osudi greh u telu. Vidite, Hristos nije imao greh u sebi, nego šta se kaže? Imao je obličje tela grehovnog. To je sad paralela sa onom bronzanom zmijom. Ona bronzana zmija nije imala otrov u sebi. Ona je imala samo obličje zmije, ali nije imala otrov. Isto tako Hristos nije imao greh u sebi. On je uzao naš greh. On je uzao našu kletvu. Zato je stradao. E tu je velika Božja ljubav. Jer onoga koji ne, koji ne znadijaše greha, nas radi i učini grehom da mi budemo pravda Božja u njemu. On nema otrov u sebi, on nema kletvu u sebi. On je uzeo od nas da bismo mi mogli biti pravda. Da bismo mi mogli biti bez kletve i bez tog a, otrova zato je hristos upoređen sa zmijom i zato je on a, naša jedina nada a, i mi smo ovoga jutra na ovom mjestu da usmjerimo naš pogled i naš um na isusa hrista koji je umro za naše grehe. mi ne možemo izlečiti sebe kao što nijedan izraelac u ono vrijeme nije mogao izlečiti sebe od otrova mogao je pokušavati koliko god je hteo on je morao da pogleda mi ne možemo sebe izlečiti od greha, mi moramo pogledati verom u hrista koji je dao svoj život za nas. To je zdravlje, to je spasenje. Da ispričam u jednoj slici, moguće da i dosta vas i znate, kaže se da je jednom prilikom jedan čovek, bio je bogat čovek, imao je veliku kolekciju slika, skupih slika, tu je bio Picasso, Rembrandt i kolekcija se umnožavala, imao je sina jedinca, onda vrlo rano ga je vaspitao da može da razlikuje koje su slike skupe, koje su manje skupe. I dečak je staso, postao je mladić, dobio poziv za vojsku, ali nažalost otišao je u područje gdje je bio rat. I kaže se u ratu ovaj mladić je bio požrtvovan pomagao je svojim drugarima jer je tako bio vaspitan. A onda jednom prilikom kada je bila bitka, njegov drugar je bio smrtno pogođen i ležao je na bojnom polju. A ovaj mladić izlazi iz svog rova, odlazi do tog svog drugara da mu pomogne i kaže kada je stigao do njega onda ga je uzeo i polako ga vukao prema, prema rovu, ali je dobio smrtnu ranu. I kada se vratio u rov on je uspeo da da stigne sa drugom, ali je preminuo. Je sad ovaj drugar koji je bio spašen nekako u znak zahvalnosti naslikao je ovu sliku portret vojnika koji ga je spasao. Rat se završio on se vratio svome domu i onda jednog dana odlučuje da odnese sliku njegovom ocu. Zazvonio je na njegova vrata, otac je otvorio i on dolazi sa tom slikom njegovog sina. Otac ga je uveo unutra i kaže se da ga je uveo u sobu gdje su bile slike i onda je rekao, ovo su skupe slike, ovo je Rebrantova slika, Picasso, Picassova slika i tako dalje, ali ovu sliku koju si ti dono je najvrednija slika za mene. Ona će zauzimati centralno mesto u ovoj sobi. I onda je stavio ovu sliku. Prošlo je vrijeme, ovaj kolekcioner je priminuo. Rekao je da posle njegove smrti se održi aukcija i da se njegove slike prodaju. A aukcija je bila spremna, ljudi su došli, bogati ljudi, čovjek koji je vodio aukciju je bio spreman i onda su prvo izložili ovu sliku. I onda su pitali ko daje za ovu sliku 100 dolara. Svi su čutali u sali, bilo je drugi put, ko daje 100 dolara za ovu sliku, treći put, ko daje 100 dolara. I kaže, zadnje klupe se javio jedan gospodin koji je bio komšija i on je prepoznao ovog mladića u toj slici, svog komšiju. I onda je rekao, ja dajem 100 dolara. Prvi put, drugi put, treći put i Slika je bila njegova. I tada ovaj aukcionar je rekao, dame i gospode, aukcija ovaj je ovim završena, ovaj čovjek dobije sve. I onda kažu da su se počeli svađati, kako pa mi smo došli sa novcem i želimo da se nadmećemo, da kupimo slike, kako je gotova ova aukcija. I tada je on dodao, želja vlasnika je bila, ko uzme sina dobija sve. Čitava kolekcija postaje njegovo vlasništvo ko uzme sina, dobija sve. Ja bih ovo malo preformulisao na biblijski stih, ko ima sina Božjega, ima život. Ko nema sina Božjega, nema života. Ovo je naša jedina nada, zato smo na ovom mestu. Zato što verujemo u sina Božjega i želimo da ga imamo. Ja bih želio još neko vreme da ovaj tekst bude na slajdu, da razmišljamo u našoj pripremi za uzimanje hleba i vina. Tekst iz Put Hristu i kad ja budem podignut od zemlje, sve ću privući k sebi. To je ponovo slika iz starog zaveta iz četvrte Mojsijeve. Hristos mora da se otkrije grešniku kao spasitelj koji umire za grehe sveta. I dok gledamo Božje jagnje na krstu na Golgoti, tajna otkupljenja počinje da se otkriva našem umu. I Božja dobrota počinje da nas vodi do pokajanja. Umirući za grešnike, Hristos je pokazao nepojmljivu ljubav i dok grešnik sad ponovo posmatra tu ljubav, ona omekšava njegovo srce, utiče na um i čini ga krotkim. Dok budemo učestvovali u obredu, posmatremo Hrista na krstu i neka to utiče na naše srce. Neka se čudo dogodi u našem srcu. Amin.